lokisitswe jwalo. Ha se bona fela, Jakobo nakong eo tlala e leng teng o ile a tloha ka kwana le yena a tla ka mona. Jwale re shebe hore na ka Bosotho fela mona ba rona bo tlwaelehileng. Nkeke ka bua ka mokgwa hore ditsebe tse nyenyana di tle di utlwe di sireletse sona. Ke hokae moo motho a ka tlohang hole kwana a fihla sebakeng se hole hape ya ba o keke wa ba le setshwantsho sa hae moo. Ya nkutlwela ke amen. O kae mo ke wa etsa jwalo e le hore bona bona e ka nna ba bona ko nna ke le sheba ke bona ke tshwantsha Moiseraele moo o lokela bona ntse ke le sheba ntse ke le ka mahlo hobane se ke ba di ya hore ba Israele ke a ba tseba ntse ke bona hore ba Israele empa ka ba no tshwanetse mona ntata ile mo Israele kwana mba yena ile Mosotho bole a Mosotho le nkutlwile ina di so feta mo batho ba teng sebakeng sena ba re molaetsa ona re utlwile mme re utlwa kereke ena re lokela hore re kgogamele hobane e tshwere tsela ya nnete e tshwere tsela ya Modimo ho ka hana mang hore hona jwale o lokise ditaba tsa ho le Modimo ka hore o nke kgato ya tumelo ya ho lebala tse ka morao jwale o hahamane teng. Nako ya letswalo le ya ho tshaba batho e fedile. Apollos nako eo a fuwang thuto le ha a na tseba thuto ya ho tloha kgolong ya hae, empa hona le letsatsi leo ditsebe tsa hae di ileng tsa fumana thuto ya ba o nka kgato ya tumelo ya hore a nke bophelo bo pharalletseng. Mme le wena kajeno o ka nka bophelo bo pharalletseng. O tlohile lapeng ka mabaka a hao a tsebang ke wena. E ka ba e mong o na ipatlela fela a iko bewa matsoho kapa a fihle motseng mona o halellang wa Modimo, empa o fihlile mona o na le taba ya bohlokwa eo se mo kopaneng le yona e reng lokisa ditaba tsa hao le Modimo. O entswe ka ho tshwana le Modimo, kelello ya hao e ne e sothiwe jwale e qeta ho sotholla hona jwale. Mme banna le basadi ba o bona hore o ka tsamaya le bona ke bana ba apereng tse kgubedu hore le wena e ka ba bana beno moo buang teng ba tla wa le wena, moo tswang teng ba tsohe le wena. Mme bophelo bo bonkang ha wa nka bophelo bo lahlehileng, empa o nkile bophelo bo botjha. Haeba mahareng a lona ho na le motho ya reng ka nnete ke ne ke utlwi thuto empa ena eo Morena Moya a e hasitseng mona ka nnete ke utlwa e le ntjha bophelong ba ka, e nthusitse. Ha ke rate hore ke fetwe ke ntho e tjena, ke rata hore e be teng o nna ka mehla yohle. Phamisa letsoho la hao hona moo le hona teng, ke bone hore ka nnete ehlile ho na ntho ya bohlokwa eo o e fumaneng. Modimo a bokwe. Morena Yesu a bokwe. Lona ba phamiseng matsoho ke le bone ka mosa le ka mohaodi ka qenelo yohle hore matsohana le a phamiseng le ka nnete le ka tiro. Jwale o hloka ho lokisa ditaba tsa ho le ntate Modimo, o tlohe mona o ntjhafetse. Lentswe la Modimo le re ka lebaka le motho a lo Kreste ke mobuwe motjha. Ditaba tsa motho ya jwale di fetile, ditaba tsa kgale di a feta, tsohle di a ntjhafala. Haeba o phamise letsohong la hao jwale o batla ho lokisa ditaba tsa ho le Modimo, hore le wena o nke kgato ya tumelo ya ho inehela ka mmele, ka pelo le ka moya ho ntate Modimo ya o bopileng, ebile o entse ka ho tshwana le wena. O tloha mona kelello ya hao e ntjhafetse, mo bophelo ba hao bo ntjhafetse. Ke a o mema hore o fetele ka pele ka mona. Mme Modimo a hoba hore ke kile ka feta ka letsatsi le leng le nna ke utlwa polelo e haswa jwalo ka e ka ena e ketang ho haswa ka mona, ke sa tshabe letho, ya ba ke a feta, ya ba ke lebala ntho e nngwe, ke a feta. Ke re ka nnete ke nka bophelo bo botjha ke bo fumane. Ke boetse mo fa monyetla o jwalo, o sa tshabe letho hore o fete wena motho a lokisa ditaba tsa hao
le Modimo ya tloang mona a ntjhafetse, Modimo a boko haholo. E nngwe e reng ha ke le tjena ke le mobe ke le ya kgesehang, na hara ba etsa dibe na ke bone jwang? Ha ke le